Atan ihi yid-neɣ Yusef Yeḥyawi s yisem-is akka, d aɛeggal n taddart-agi Lemṣella, daɣen d yiwen i d-iheggan akka leqdic n wass-agi. Azul a Yusef. Azul a Massa, ansuf yes-wen ar taddart Lemṣella. Ass-agi d tameɣra uderyis, d tameɣra umager n tefsut, ara yilin myal aseggas deg 28 di furar. D acu kan, nekkni nerra-tt ar 3 meɣres, ilmend n lǧemɛa, i wakken ad ilin warrac n likul, ad ilin ḥeḍren, axaṭer d tameɣra n warrac, mačči d tameɣra imeqqranen kan, mi d arrac akk i yesfilliten i useggas lɛali, i useggas n tfellaḥt, am wakken ad nẓer belli timetti taqbaylit tcudd aṭas ar wakal, imi tcudd ar wakal, nettfiti neɣ nesfugul ussan-agi, nesfugul-iten ar wayen icudden ar wakal, ar wayen yeqqnen ar wakal, d tfellaḥt neɣ takerrazt s umata. Tanemmirt, a Yusef. Amager n tefsut ar Leqbayel, tenniḍ-d akka 28 furar, yettma tekcem tefsut ar Leqbayel neɣ amek? Akka tettɣama 3 wagguren i tettawi akka tefsut, tekcem 28 di furar. D acu kan, nekkni nwexxer-itt i lǧemɛa, ilmend deg warrac-agi n likul, i wakken ad ilin ḥeḍren, nutni ara yesfuglen, nutni ara iferḥen, nutni ara yecnun s tuɣac, ayen icudden ar yidles-nneɣ amaziɣ s umata, d waqbayli en particulier. Tanemmirt, d ayen igerrzen mi ara nwali akka igerdan imeẓyanen akka sfilliten i lfuruḥ, sfilliten i tefsut, tafsut d ijeǧǧigen, d asirem. Yusef, d acu-ten akk yimɣan-agi d-theggam akka? Imɣan-agi d wid yettilin i ukessar, deg teccuyt, ttilin, deg-s ara d-ggent tmellalin. Wigad-agi tura, am wagi tura, d aderyis, c'est la Thapsia gardneriana, attah, wagi d aẓar-is, mi d aẓar-is ara tessexdmeḍ, c'est le rhizome, ara tegreḍ d akessar, c'est pas la plante imsawen, c'est la partie souterraine. Suref-iyi a Yusef, donc, d aẓar-nni kan ad yiri ad tegreḍ akessar-nni deg waman. D wagi ara tessirdeḍ ad tegreḍ ar winna, c'est le rhizome, qqaren-as trumit d rhizome. Mais la plante-agi xaṭi, tagi tettwaxdam, mais wayen i ma tettwaxdam, xeddmen-tt i tneqlin, pour les figuiers, tɛelqeḍ, pour éloigner les parasites, les parasites du jardin. Tettwaxdam, elle est toxique, elle est extrêmement toxique, surtout pour la peau, neɣ la consommation. L'allergie, bien sûr, mais d acu ara yessexdem yiwen, nessexdam le rhizome, i wakken les huiles essentielles ara d-yasen après la l'évaporation de waman, ttawin-ten-id ar seksu-ina, din i ttstagnint, ad t-yečč lɛebd, mi ara yečč, c'est bénéfique pour le corps, et en même temps daɣen lɛebd ur ilaq ara ad isew aman, au moins snat sswayeɛ deffir, 2 heures deffir wučči-ines. Suref-iyi a Yusef, ad k-id-seqsiɣ, neɣ ahat ad tili yid-neɣ weltma-tneɣ sya ɣer zdat. Qqaren-d c'est un vaccin, am akken zik yiwen yuḍen, umbeɛd yečča aderyis, neɣ yeḥla, yella deg-s wayagi? Yella deg-s wayagi, d akken i d-qqaren wagi, yella deg tmetti taqbaylit, deg wayen i ɣ-d-ḥekkun lejdud-nneɣ. Am akken i s-semman i dderyis, lmeɛna-s i tudert-is, s uderyis-nni, wanag ata yemmut. Donc, tagi d ddwa, wagi d ssukar n ddwa i yellan deg uderyis-agi. Igerrez i teḥcicin-agi nniḍen, d acu-t? Tigad-agi, bon, yella lentisque, lentisque. Wagi qqaren-as amadaɣ, neɣ win qqaren isem-is akken i tura, tidekt. Tidekt, tidekt. Qqaren-as amadaɣ. Voilà, tidekt. Yella wagi d aẓebbuj, xeddmen aẓebbuj daɣen, kif kif am uderyis-agi. Yella daɣen uzemmur, xeddmen aberwaq, l'asphodèle. D imɣan-agi i xeddmen d akessar, akken ad d-ggent deg-sen tmellalin. Suref-iyi a Yusef, yettma yakk imɣan-agi llan ukessar-agi umeqbel. Wigad akk llan ukessar-agi. D ddwa. D ddwa. Déjà, ça donne une odeur, imsawen rriḥa lɛali. En même temps, c'est désinfecte, ma yella kra i yellan akkit, même autour uxxam, ayen yellan, ça désinfecte lɛali i la santé n bnadem, neɣ i tezmert n bnadem. Igerrez, tanemmirt a Yusef, mazal leqdic yettkemmil, ad k-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas ɣef tinubga. Mazal tura i yebda kan leqdic, ddut-d yid-neɣ, aql-aɣ di taddart n Lemṣella, deg At Mlikec.